me oleme teie praegu Lasnamäe tsentrumi parklas. Siinsamas on kohe Laagna tee ja Lasnamäe tsentrumis on ka keemilise puhatuse vastuvõtu punkt. Lähme vaatame! Kauplusrimi vastas asubki näete keemiline puhastus. Ta töötab 10-8 ja siin võetakse vastu teie asjad ja viiakse juba tulika tänavale, kus siis neid pestakse, puhastatakse ja triigitakse.